Oke, selamat pagi dan salam sejahtera semua. Pagi. Oke, semua sehat? Sehat. Tidak yang sakit juga kan? Ada Miss. Oke, sebelum start kelas pastikan pakai mask dulu. Ada yang tidak pakai mask tuh? Syah. Miss. Oke. Kamu masih ingat siapa nama saya? Lupa ingat sudah Miss. Lupa sudah Miss. Lupa Siti. Oke, nama saya Anevi Ilana Dasil. Kamu boleh panggil Miss Lana. Oke, Miss Lana. Boleh panggil Cik Gulana pun boleh lah. Oke. Oke, hari ini tarik berapa? 31 31 Mac 2021. 2021. Oke, semua hadir kan ya? Hadir. Berapa semua? 20 per 20. Oke. Kodnos kita IT. IT 020-3-2013. Oke. Kursus kita yaitu Computer System Operation. Ataupun Computer System Operasi. Oke. Kodnos nih IT ini kan apa? Ya, IT, Information Technology. Untuk 3 nih, tahap 3. So, kamu ingat tak, ini kita punya Kodnos, yaitu IT 0203-2013. Oke, sebelum start kelas, pastikan keadaan meja kamu bersih. Jangan ada apa tuh? Jangan ada sampah. Botol air letak di bawah. Ya, Miss. Oke. Pas itu semasa saya mengajar pastikan telepon kamu kasih silent. Jangan buat kerja lain, fokus. Oke? Oke. Belum tuh saya mau tanya, siapa ada kereta ataupun motor di sini? Saya ada Miss. Oke. Dalam setahun tuh berapa kali kamu mau servis kereta ataupun motor? Kilometer. Ikut kilometer kan? Ya. Oke. Tapi hari ini kita belajar tentang komputer. Komputer perlu diselenggarakan. Begitu juga dengan kereta ataupun motor. Dia perlu diservis. Oke? juga, Miss. Ya. Oh. Sekiranya motor ataupun kereta kamu tidak diservis, apa jadi dia? Dia jadi ada Kerusakan. cepat rusak. Komputer juga sama. Kalau kita tidak servis dia terjadi kerusakan. Itu sebabnya perlu diservis. Oke? So, hari ini kita belajar tentang pengenalan kepada penyelenggaraan komputer.
Oke. Ini adalah tujuan pelajaran kita pada pagi ini, yaitu yang pertama, senaraikan jenis-jenis penyelenggaraan komputer. Yang kedua, terangkan maklumat laporan penyelenggaraan komputer. Dan yang ketiga, jelaskan alat penyelenggaraan komputer. So, 3 tujuan ini kita akan belajar pada hari ini. Oke? Oke. Sebelum kita masuk kepada jenis penyelenggaraan komputer, kita perlu mengetahui apa itu maksud penyelenggaraan. Oke? Penyelenggaraan bermaksud kerja-kerja yang perlu dibuat mengikut tempoh atau jangka masa tertentu, sama ada secara bulanan, suku tahunan, setengah tahun atau tahunan, bagi memastikan sesuatu aset itu berfungsi dengan baik sepanjang tempoh penggunaannya. Oke? Sampai sini jelaskan apa itu maksud penyelenggaraan. Oke? Oke. Kita masuk kepada tujuan yang pertama. Itu jenis-jenis penyelenggaraan. Penyelenggaraan terbahagi kepada 2, yaitu penyelenggaraan pencegahan ataupun preventive maintenance, dan yang kedua penyelenggaraan pembaikan ataupun corrective maintenance. So, kita masuk kepada jenis penyelenggaraan yang pertama, yaitu penyelenggaraan pencegahan. Oke. Penyelenggaraan pencegahan adalah proses penyelenggaraan yang dilaksanakan secara rutin, berkala, dan berdasarkan program penyelenggaraan yang dirancang untuk mengelakkan kemungkinan berlaku kerusakan. Oke? Penyelenggaraan pencegahan ini dilakukan secara rutin, berkala, dan berdasarkan program penyelenggaraan. Oke. Ini adalah kelebihan dia. Yang pertama, mengurangkan kerusakan. Yang kedua, mengurangkan kos menunggu. Ketiga, jangka hayat mesin ataupun peralatan tersebut yang lebih lama. Dan dapat merangkak jadwal kerja dengan lebih berkesan. Oke. Ini adalah kekurangan preventive maintenance lah. Yang pertama, kos penyelenggaraan yang tinggi. Yang kedua, komponen ditukar sebelum jangka hayat tamat. Maksudnya, sebelum laptop tu rosakkan, kita perlu selenggara dia. Itu kekurangan dia lah kan. Lepas tu, masih berlaku kerusakan yang tidak dijangka. Oke. Kita masuk pada jenis penyelenggaraan yang kedua, yaitu penyelenggaraan pembaikan ataupun corrective maintenance. Corrective maintenance adalah proses tindakan pembaikan ataupun pembetulan atau pemulihan untuk mengembalikan fungsi asal apabila berlaku kerusakan ataupun kegagalan. Penyelenggaraan pembaikan dilaksanakan setelah berlaku kerusakan dan memulihkannya. Oke, preventive maintenance tadi dilakukan sebelum terjadi kerusakan tersebut, kan? Oke. Corrective maintenance pula dilakukan setelah berlaku kerusakan. Oke. Kita masuk pada kelebihan corrective maintenance. Yang pertama, penggunaan peralatan sehingga hayat maksima. Lepas tu, tempat kerusakan mudah dikesan. Kenapa dia tempat kerusakan mudah dikesan? Sebab dia sudah dibaiki sebelumnya, kan? Lepas tu, sesuai untuk mesin ataupun peralatan murah, tidak perlu mengeluarkan wang sehingga berlaku kerusakan. Oke, kekurangan corrective maintenance pula berlaku tanpa amaran dan menimbulkan banyak masalah. Tu, kos ganti dan upah yang tinggi, membuang banyak masa, berlaku kerusakan yang lebih besar dari sepatutnya, dan perancangan tergendala. Oke. Komponen-komponen dalam sebuah unit komputer dibahagikan kepada 2 bahagian. Ketika kita menyelenggara sebuah komputer, dia ada 2 bahagian. Yang pertama, komputer sistem unit hardware ataupun sistem unit komputer, dan komputer peripheral ataupun persisipan komputer. Oke?
Ini adalah jenis computer system unit hardware yang terdapat dalam sistem unit. 4 segi itu kan selalu orang panggil CPU. Itu nama dia betul sistem unit. Oke? Itu Pak. Iya. Jantung dalam komputer itu yang CPU, yang kecil dalam motherboard. Oke. Ini adalah komponen komputer sistem hardware ataupun perkakasan utama dalam komputer. Yang pertama hard disk. Yang kedua adalah ini CD-ROM drive. Nami, tolong fokus, jangan main telepon. Oke? Ini apa nih Nami? Floppy disk drive. Ini adalah power supply. Sorry ya, typo. Dan ini adalah motherboard, RAM, video card, sound card, modem card, dan network card. So ini adalah, semua ini adalah perkakasan utama dalam komputer. Ketika kita menyelenggara komputer, kita akan jumpa ini. Oke? Semua ada dalam satu. Semua dalam sistem unit. Oke? Kalau kita menyelenggara sebuah komputer, komponen semua komponen ini kan dia akan dikeluarkan juga untuk kasih bersih. Contohnya kalau RAM, macam mana cara dia kasih selenggara dia, kasih bersih dia? Guna pemadam. Betul Izzy, Widin bukan berusaha. Guna pemadam biasa. Iya, kita perlu padam dekat ini bahagian emas dia nih, hati-hati. Iya. Oke. Ini adalah komputer peripheral ataupun komponen komputer tambahan komponen komputer. Komputer peripheral ini dia terbahagi kepada 2, yang input dan output. Sebelum ini kamu sudah belajarkan apa itu input dan output. Ya. Input tuh yang masukkan. Ya. Output keluar. Oke? Input nih macam mouse, keyboard, scanner, webcam, IDE kabel. Oke? Output pula printer, monitor dan speaker dan banyak lagi lah. Oke? IDE kabel itu macam mana? IDE kabel nih yang digunakan sebelum ni lah. Dia sambung dalam di mana Midin? Mana? Hadis. Sekarang guna SATA kabel sudah upgrade. Yang macam ini kan? Iya, tapi itu eksternal hadis. Ya, kabel begini. Bukan, itu USB. Oke? Oke. Nami, sampai sini paham? Miss, saya ada soalan, Miss. Apa tuh kegunaan webcam? Webcam ini selalu digunakan dalam meeting. Oke? Kan? Dalam meeting tuh kan perlu ada webcam juga. Macam kita apa tuh? Macam video call lah gitu. Webcam perlu. Ya kan, Miss? Ya. Oke, Miss. Oke. Ketika kita menyelenggara komputer, perlunya ada senarai semak. Yang pertama senarai semak. Oke? Senarai semak penyelenggaraan pemulihan ialah senarai di mana kerja-kerja penyelenggaraan yang lengkap akan dilakukan. Tujuan diadakan checklist ini ialah untuk memastikan setiap proses dan langkah-langkah penyelenggaraan dilakukan dan diperiksa oleh juru teknik atau pengguna yang melakukan penyelenggaraan tersebut. Ini mengelakkan daripada juru teknik ada tertinggal atau terlupa untuk penyelenggaraan setiap perkakasan komputer. Oke. Senarai semak ini penting bagi seorang juru teknik komputer. Ketika dia menyelenggara sebuah komputer, ada satu borang tuh senarai semak, dia perlu isi. Dia perlu tik checklist lah. Oke. Misalnya kalau tiada checklist, ada tertinggal ataupun terlupa penyelenggaraan.
Oke. Lepas tu rekod penyelenggaraan. Rekod bagi mencatat maklumat mengenai penyelenggaraan pemulihan komputer. Rekod ini adalah berasingan untuk setiap komponen di mana setiap komputer di dalam organisasi mempunyai rekodnya tersendiri. Oke. Ini karena rekod ini mengandungi maklumat komputer tersebut yang mana ia mungkin berbeza dengan komputer yang lain. Rekod penyelenggaraan adalah menjadi tanggung jawab juru teknik untuk merekod segala aktiviti penyelenggaraan yang dilakukan dan juga mencatat kerosakan dan penukaran bagi segala komponen di dalam komputer tersebut. Oke. Ini adalah contoh rekod penyelenggaraan pemulihan komputer. Oke. Setiap juru teknik komputer tu dia perlu isi nih maklumat komputer, senarai komponen komputer dan rekod pemeriksaan penyelenggaraan komputer. Oke. Di dalam sesebuah organisasi perlu ada satu orang juru teknik komputer. Oke, sekiranya tidak juru teknik komputer dalam satu organisasi, apa jadi dia? Dia ada tukang maintenance. Panggil kerja lain. Perlunya ada satu orang juru teknik komputer. Oke. Kalau ada kerusakan dalam bilik server kah, PC dalam organisasi lah. Juru teknik itu kan yang kasih baik, tolong repair. Oke. Ketika juru teknik itu kasih maintenance, dia membaik pulih sebuah komputer, dia perlu isi segala tag number, brand komputer tersebut, nomor siri, dia perlu catat lah. Ini adalah maklumat komputer yang dia perlu isi dan senarai komponen komputer. Oke. Dan rekod pemeriksaan penyelenggaraan komputer. Misalnya, bila tarik dia dilakukan, masa, tag code, pemeriksa dia siapa yang lakukan tersebut, perlu ada tanda tangan dan catatan. Oke. Kita masuk kepada tujuan yang kedua, yaitu maklumat laporan penyelenggaraan komputer. Oke. Maklumat laporan penyelenggaraan komputer ini terbahagi kepada 3. Yang pertama, fault history ataupun sejarah kerosakan. Yang kedua, corrective history ataupun sejarah pembetulan. Dan yang ketiga adalah user history, sejarah pengguna. Oke. Sejarah kerosakan maksudnya sejarah kerosakan komputer tersebut. Oke. Itu adalah maklumat laporan penyelenggaraan komputer. Ketika kita membaik pulih sebuah komputer, yang pertama kita perlu tahu sejarah kerusakan dia. Oke? Kalau kita tidak tahu sejarah kerusakan dia, macam mana kita boleh membaik pulih sebuah komputer tersebut? Lepas itu yang kedua, sejarah pembetulan. Bila komputer tersebut itu dilakukan. Oke? Dan yang ketiga adalah sejarah pengguna. Siapa pengguna yang melakukan PC tersebut? Oke. So ini adalah 3 maklumat laporan penyelenggaraan komputer yang perlu diketahui ketika menyelenggara sebuah komputer. Oke. Kita masuk kepada tujuan yang ketiga, yaitu peralatan untuk penyelenggaraan komputer. Nami, tolong duduk Nami. Oke. Yang pertama, alat yang digunakan untuk menyelenggara sebuah komputer yaitu berus cat, pemadam pensel,
pemotong wayar, plier muncung tirus, crimping tools, pemutar skru, thermal paste, dan vacuum cleaner. Oke, ini adalah peralatan yang digunakan ketika menyelenggara sebuah komputer. Oke, beruskan ini digunakan untuk membuang habuk. Dia tidak boleh dipakai ini. Guna vacuum juga boleh, beruskan juga boleh. Yang di tepi-tepi dia kasih bunga habuknya. Pemadam pensel ini digunakan untuk rem, kasih bersih rem. Pemotong wayar, kamu tahu juga kan, potong wayar kalau ada lebih-lebihnya. Dan yang muncul virus ini kalau ada skru termasuk dalam sistem unit itu kan, dalam casingnya kamu boleh guna tuh, kasih keluar dia. Crimping tools ini digunakan untuk buat kabel komputer. Digunakan juga untuk penyelenggaraan komputer. Dan paling penting screwdriver nih. Screwdriver ini bukan untuk screw dalam sistem unit. Kita kasih keluar motherboard pun ada screw juga kan, kita guna screwdriver. Thermal paste ini digunakan diletak di atas CPU. Oke, Syah, kamu pernah nampak di thermal paste? Pernah, Miss. Pernah kan? Ya. Dia gam itu. Itu bukan gam, Oh, apa itu? dia macam liquid juga, sedikit warna putih. Digunakan diletak di atas CPU untuk kasih keluar apa? Ini yang tadi itu di vacuum tuh, seduh habuk dalam sistem unit tuh, oke? Alright. So sampai sini paham? Paham. Paham. Paham kan? Oke. Oke, saya akan edarkan kertas penerangan. Oke, kertas penerangan ini lebih terperinci apa yang saya jelaskan tadi. Oke? Oke, Miss. Kamu tengok, dia ada 5 keping. Oke. Pastikan cukup, Pak. Oke, Miss. Cukup. Cukup, Miss. Oke. Sambil tuh saya mau tanya soalan. Tapi kamu ada soalan kah? Sebelum saya tanya soalan. Tiada, Miss. Ya ada. Oke. Soalan yang pertama, berikan 2 jenis penyelenggaraan komputer. Siapa mau jawab? Saya, Miss. Oke. Preventive maintenance dan corrective maintenance. Betul sih. 2 jenis penyelenggaraan tadi itu preventive maintenance dan corrective maintenance. Tengok jawaban dia. Betul jawaban Izzy. Izzy, thank you. Oke. Senaraikan 3 perkakasan yang dikategorikan sebagai komputer sistem unit hardware. Saya, Miss. Oke, Lai. Saya coba jawab ya, Miss. Oke. Tadi ada 1 screwdriver, yang kedua multimeter, yang ketiga vacuum cleaner. Tengok jawabannya. Sorry Lai. Salah jawaban dia. Ini adalah yang pertama, disk drive tidak apa. Thank you Lai karena mencoba. Okay, RAM dan motherboard. Oke. Oke. Sini saya akan edarkan kertas tugasan. Oke.
Tolong edarkan di belakang. Oke, Miss. Makasih, Miss. Alright. Oke, kertas tugasan nih. Kamu tengok kertas tugasan ada terbahagi kepada 3 bahagian, yaitu bahagian E, B, dan C. Oke, yang di belakang dapat? Dapat, Miss. Oke. Saya bagi masa kamu 5 menit untuk jawab. Miss, ikut anu Kak, ikut yang kertas penerangan nih. Iya, kamu boleh rujuk kertas penerangan yang saya edarkan tadi. Oke, Miss. Alright. Oke. Secara keseluruhan, kamu dapat tangkapkan apa yang kita belajar hari ini? Yang pertama, jenis-jenis penyelenggaraan komputer. 2 jenis penyelenggaraan komputer yaitu preventive maintenance dan corrective maintenance. Oke. Tujuan yang kedua yaitu maklumat laporan penyelenggaraan komputer. Ada 3, apa dia? Bukanlah, iya. Yang pertama, sejarah kerusakan, sejarah penggunaan, dan sejarah iya, betul. Tuh, tujuan yang ketiga, apa alat yang kita gunakan untuk menyelenggara komputer, Oke? Alat-alat dia yaitu screwdriver, vacuum, pada pensel, banyak lagi kan tadi. Oke. Secara keseluruhan kamu paham sudah kan apa yang kita belajar hari ini? Dapat? Oke, jelas sudah. Oke, sebelum tamat saya minta kamu semua bersedia sebab minggu depan kita akan masuk pada tajuk baru. Itu amali dia, selenggara komputer. Saya mau kamu semua ready, kasih sedia screwdriver, semua apa yang patutlah, oke? Toolbox tuh. Ya, Miss. Oke, pakaian bengkel lah, jangan ada yang pakai baju kurung, oke? Oke, Miss. Oke. Oke, sampai sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian dan terima kasih.